Sêrkerdoxê ma yê delal, ez nîson ro ci. Jê Şener Şen nîson ro ci, va mi bero, ala dota çutir yeme, sapa sağlam yeme, ya kî nîme. Ala rê rind o no, hene ma? He, rind o. War nêdano? Nê, kes nêdano aro, rewan o. Bol, yanî sakin bir heywan o. Bîya verê kemere haza. Ez zî nişine.